Tser lafkhoer Lurkaf sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1-awr nae 10 lafkhoer huiq yawmanr ghaq, aqyawf-euq zaqkhav aqyawf yaw-aer gaq-eu ghaq narlar-awr nae shir taw taeq le-eu baqdanae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur ya garkawv yagaq-euq mir-aer lawr, Sanqpaq Yeqsur aqcawq-anr lavsav lavsav-aer can-eu, Sanqpaq Yeqsur jawr mae jer, Sanqpaq Yeqsur yagaq ngae tiqjawr, aqyawf aqjox-aer janr nga laer aernar, tsawrmawq tsawrkhav deuq lawr, Yurdav-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq khaerghae-awr nae, aqyawf nar Yurdav tsawrhaq maqngeur nga. Teumirnae Yurdav tsawrhaq deuq khaerghae-awr Sanqpaq Yeqsur jawrgar bi le-awr bi shar ler nga. Aqyawf zaqkhav khoerghaq-anr bae tiqpov lavsav naeq laer. Nar Yurdav tsawrmawq tsawrkhav khoerdeuq le-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lekeuv nae, aqyawfmaf jir ni tanqshar duidui ler-euq mae jer. Yawhuiq yawmanr khoerghaq zaqkhav-anr bae lavsav naeq-awq laer, lavsav naeq-aq tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawhuiq yawmanr khoerghaq aqduimaf-eu tsawrjeuq jir ni taef-aer gaq-euq maqngeur-a. Hawr nae aqduimaf-eu gharduq jir ni uqduq tanqnymr khawf par tsovnaeq-a siq laer Sanqpaq Yeqsur bae dzawrnaeq ler-eu mae. Nar Sanqpaq Yeqsur heulof yagaq ngae tiqjawr aqyawfmaf-anr caw tae ghae-awr lavsav ir-eu laer irngaeq irpav laer irkanr irkeuv maq irkeuv laer ngae tiqjawr, aqyawf-euq cawqdeuq-anr par aernaeq-awr nae par bi povlar-euq mae Sanqpaq Yeqsur jawrgar. Sanqpaq Yeqsur jawrgar bi povlar nae dawq aqjox tsaflaf nga laer aer-eu taf nar, Sanqpaq-or laer, nawr ngaq-anr kanr bae bi oe-aq maqgeur-a laer, maqgeur-a laer, teubaqda nae nawr aqmaf oe-awq ni dawq bif lef nar ghaq laer, nawq nae dawq bif lef-eu taf nar ngaq yaqkhav-eu ghaq taqler mae, taqler taef-a laer, heulof-aer dawq bi tsaflar-euq mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur jawrgar aqyawf aqjox par aer nga laer aernar, ngar aqyuif geuf taq nga laer-aq, ngaq-euq laftav paw jir ni ngaq navmaqtser huiq-eu tsawrhaq jawr mae. Aqyawfmaf nae mr-awq aernar ngar jir ni mrluf-eu ma. Khoerlof-aer dur-eu lof-aer ngaq lafov teq-eu deuq jir ni yaer deuq 100 ghaq jawr ma. Ngaq nae mr-awq laer aernar mr, ir-awq aernar ir, lar-awq aernar lar mae laer. Khoer baqdanae nawr khawf ni taqler-awq laer aernar taqler taef-a laer aermawf-eu dawqtsuif khoer pyeuf nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur heu garkawv yagaq ngae nanrghof ghof haw-awr nae, aqyawf-anr bae caw tae deuq bae aqjox aernaeq nga laer aernar, Irsaqleqlav meuq-eu jawr-eu deuq nuijan heughaq lof anr-eu jir ni maqmawr haw-a siq laer aernaeq-euq mae lor-e. Khoermirnae dawqtsaf tsaflar khoerdeuq irkanr ghofkeuv-ir ngae, khoergar narluf-eu yaqkhav khoerghaq aqjeq jeq taqler-eu mae. Heu nar iqnan garkawv kawv-anr tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Yawhuiq yawmanr-eu ghaq nar taq-aer pawdzer nar nav-aer lawv-aer laer boftaq-euq. Nav-aer lawv-aer nar yaer maf-anr bae 100 ghaq-anr bae uvlanr-eu aqyuif-anr bae ngaeqkeuv taq nga. Aqyawf-aq Yurdav tsawrhaq maqngeur nga, yawqjeuq yawf-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aqyawf aqsurghaq-anr bae gar mrnaeq nga aernar, sanqpaq Heqlor bae mrnaeq nga lor-e. Khoer aryamq lafkhoer aqyawfmaf Gaqliqlaer-euq mirkhanq-anr bae dzoeqdzaq mrluf-awr nae, khoergar-anr bae aqyuif geuf taq-awr nae mr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga. Iqnan aqduimaf yawhuiq yawmanr-eu ghaq nae dzawgeuf-eu nyiq jeq gharduq tiqkawv lof-aer hawlar ma lor-e. Ardanq bae-eu jeq aqyawf-anr nae aqgeujeq dzawgeuf paq-aer nga laer aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tiq ghaq pyeuf nga. Ghoer-eu gaq pawdzer aqduimaf dzawgeuf paq-aer nga lor-e. Hawsher, aqyawf-euq zaqkhav gaqdui dui-eu heughaq narlar nga laer boftaq-euq. Khoer baqdanae aqyawf jir ni khanqlanr, aqyawf zaqkhav ghaq bi taqler mawf-eu nuima khoer anr-eu mae. Hawmya ghaq bawleq yawmuiq tanqpuq-eu baqda mirnae, aqyawf-euq daefzir khawf ni guiqlanq ghawqmyani za-euq jawr mae lor-e. Nawmaf-euq bawleq nuima yawmuiq mae laq? Bawleq heughaq maqngeur nar, yawhuiq yawmanr keuvler taq-euq ghaq, aqyawf-euq zaqkhav-anr bae yaw-aer mar-aer gaq-eu, ghoer-eu gaq-eu, gaq-eu nuima khoer anr duidui-eu tiq ghaq pyeuf lawr nga. Teumirnae heu lafkhoer khawf ni aqduimaf jir ni dzawgeuf paq-aer nga lor-e. Aqyawf-aq aqcawq-eu tsawrjeuq pyeuf gar nae, Yurdav-euq tsawrjeuq-anr bae yaw-aer gaq nga. Aqyawf yawqjeq-eu tsawrjeuq, Lormav meuq lafkhoer yaer aqyuif geuf nae gar mr khawf ni, Yurdav tsawrhaq-anr bae gaqdui dui-eu mae. Myaqmyaq tiqpav nar, aqyawf lof keuvler taq-euq aqyuif deuq nar, aqyawf lof-aer nuima heulof gaq maqanr-a jeq. Yurdav tsawrhaq-anr myaqmyaq byae nga lor-e. Aqjeq mirnae nar heu-aq, aqcawq-eu tsawrjeuq aqyawfmaf meuq lafkhoer jawr-eu baqda mirnae, aqcawq hawnav ni byae nga. Lafov paw yawnyir ngaq lafkhoer aqjox par boftaq nga aernar, aqyawf Yurdav tsawrhaq gharduq uqduq tanqnymr khawf par tsovnaeq nga siq. Khoernae ba nar 10 yawf byan nar, 10 yawf gm nar uqduq tanqnymr tiqsiq laer tsov nga. Nar saqlaq bijawr nae saqlaq-anr bae cu nga. 10 yawf byanlar nar khawf ni uqduq guiqlanq sar duq laer. Khoernar uqduq tanqnymr nymr ma laer maqngeur-a daef, guiqlanq sar nymr laer, zanrsanrkhof-eu dzaw-eu nymr laer tov bae bae tov jav nga. Oe nae ba Yurdav tsawrhaq nar. Nar teumirnae yawhuiq yawmanr-eu ghaq jir ni Irsaqleqlav-eu tsawrhaq-eu gharduq uqduq tanqnymr khawf ni tsovnaeq haw nga lor-e. Nar aqyawfmaf nae maeqka lef-euq aqjox aer-eu jav dawq jav nga laer aer taf nar, aqgeu ghaq maqkaq, uqduq tanqnymr tsovnaeq-euq taf nar, uqduq tanqnymr khoer siq-eu saqma cir, Khoer siq-eu aqyuif aqnyir laer tov sawr-a jeq lor-eq. Nar heu jir ni uqduq tiq nymr tsovnaeq le-eu baqda mirnae, aqyawf-aq Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur nga laer-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq lof-aer สมาชิก laer sawr naeq nga aqyawf-anr bae lor-eq. Teumirnae heu nar, aqduimaf dzawgeuf paq ghae-eu jeq, ghoe gaq-euq pawdzer, aqcawq-anr bae cawba-eu pawdzer, dzawgeuf paq-aer mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Ghoe gaq jeq-anr nae aqcawq-anr bae bifnaeq. Iqnan aqduimaf ghoe gaq jeq byan mir-a laf? Ghoe gaq jeq jov-aer nya maqngeur nar yawqha-anr taer sharnoeq lof-aer laf? Iqnan aqduimaf nuima uicuiv bihuiq lar-awq. Aqduimaf ghoe gaq jeq uicuiv bimyaq lar-awq. Aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani, aqcawq-anr bae ghawqshaq gaq-eu nuima khoer anr nyani yabi ghae nga lor-eq. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer dzawgeuf, Sanqpaq Yeqsur khawf mirtsaq khoertav jawr tsawrhaq gaq lof-aer, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni ghoe gaq-eu jeq tiqnan sar tiqnan bihuiq lar beu, tiqnan sar tiqnan bimyaq lar beu. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq, iqnan aqduimaf nae lawr-aer heughaq-anr nae yawhuiq yawmanr ghaq-anr nae aqgeu jeq dzawgeuf paq-aer nga laer aernar, nuijan dzawgeuf paq-aer nga. Nuijan lafkhoer aqduimaf dzawgeuf paq ghae-eu Aqyawf nuijan aqjox-aer anr nga laer aer-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur heughaq aqyawf-euq zaqkhav heughaq-anr bae lavsav nya mae laer aqyawf nuijan anr-eu nga. Nuijan anr-eu baqda mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq ngae laer boftaq-euq lor-eq. Maqsiq aqyawf nae gaq-euq heu aqjox-aer gaq lawr-euq maqsiq. Aerkhawf aqyawf nae gaq-euq heu-aq, aqyawf-anr bae nuijan bi anr ler-euq nga. Ngaq-euq zaqkhav ghaq narluf-eu shirluf-eu heu bi taqler nyani Sanqpaq Yeqsur-eu ghaq janrnya mae laer aqyawf nuijan khoer jav nga lor-eq. Yeqsur-eu garkawv yagaq ngae tiqjawr, aqyawf khawfni aqjox-aer janr nga laer aer-eu taf nar, Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq-anr khaernaeq-awr nae, aqyawf le maqngeur, aqyawf zaqkhav deuq bi le maqngeur. Yurdav-eu tsawrjeuq aqyuif aqtsu deuq nar beu, Paqliqsaer deuq paq, zanrdawq khofdawq siqnya deuq paq, pirma deuq paq, khoerdeuq-anr bae khaernaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar yawzeu baw lafkhoer bi le-awr nae bi kur ler-euq nga lor-eq. Aqyawf aqjox par jan nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, Meqsirya, Yurdav tsawrhaq kakhof-eu ghaq, Yurdav tsawrhaq-anr cawba-eu ghaq, Yurdav tsawrhaq lofluf-eu Meqsirya nga laer aqyawf siqnya nga lor-eq. Aqjeq baqdanae aqyawf siqnya nga laer aer-eu taf nar, tserle lafkhoer boftaq, aqyawf-euq cawqdeuq-anr khaernaeq-awr nae bi le-awr dawqtsaf bi tsaf ler-eu nga jeq. Sanqpaq Yeqsur jawrgar dawqtsaf aqjox bi tsaf-aer nga aernar, Sanqpaq-or laer, nawr taqpar shaq-awq, อย่าลำบากเลย. Ngaq pyaq kanr oe oe-aer can-eu khoer nawq-anr maqbi coeqler mawf nya laer. Aqjeq baqdanae aer-eu taf nar, nawr ngaq pyaq kanr oe khoer-aq tiqpawf-iq maqgeur-a laer aernaeq nga lor-eq. Heugar hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf-aq Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq laer siqnya. Marmar-aer nar aqyawf-aq yawhuiq yawmanr keuvler taq, yaer aqyuif geuf taq-eu, oekeuv keuvlar ngae, or Sanqpaq-or laer, nawr taqpar oe-awq, nawq-anr shaq nga laer, ngaq pyaq yur bae nawr bi oe-aq maqgeur nya laer heulof-aer aernaeq mae lor-eq. Yorhaq, ircuf shawr naeq-eu Yorhaq-aer ghaq aqyawf aer-eu, ngaq-anr nar-anr tiq ghaq par oe-a siq. Ngar aqyawf-anr bae saeqnawv arcav puirnaeq-eu jir ni maqgeur nya laer Yorhaq tov-aer mae lor-eq. Aqjeq mirnae nar Sanqpaq Yeqsur-eu ghaq Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-a laer aqyawf siqnya baqdanae, aqyawf-aq maqgeur nya laer heulof-aer nuima khoer-anr mae. Aqyuif aqnyir deuq maqsiq, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Miqyaer nawq-eu gharduq arnavni arpoeq baw-eu maqsiq. Iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae siqnya lar-euq mirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer ngeur dzaeq aqdui ha-anr bae-euq ghaq mae. Miqyaer ngeur dzaeq aqdir mar mar aqduimaf-anr kakhof ghaq mae laer siqnya-eu baqdanae, aqduimaf Miqyaer-anr bae taqhuiq-eu ciqpoeq-eu nuima khoer yabi anr nga. Yawqbawr-aer saerlu-aer maqya ngaeq nga. Iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae taqhuiq-eu nuima khoer anr-eu taf nar, nawr yawqbawr saerlu-aer ha janrmawf-eu jeq janr mae-a. Iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae aqjox daef paq ngaq laer maqsiq nya nar, haeq laer daef jeq aqyuif aqnyir deuq. Nawr har mr har shar ngae, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqpae jawr lawnmr-aq, nawr mrma laq laer khoer hmq sharnoeq jeq. Hmq maqmuiq-eu maqsiq maqmuiq-eu maqsiq or-e laer nawq-eu nuinoeq heulof noeq lar nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqpae jawr lawnmr-aq nawr heu mrma laq laer sharnoeq jeq lor-e. Nawr mrma laer noeq nar khawfni yawmuiq taef-a. Nawr maqmr laer noeq nar khawfni taqmr. De, heulof-aer ghae-eu nuinoeq khoer yabi anr nga. Heu nar Sanqpaq Yeqsur-anr bae nuima taqhuiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu gar yawhuiq manr yawmanr ghaq jir ni aqyawf-aq maqgeur nya. Aqjeq mirnae aqyawf maqgeur nya laer aertaq nar, khoernae ba-euq zanrsanrkhof nar, Yurdav-euq tsawrhaq teu aqcawq-euq nymr tov-aer yawqbaw-aer maqir nya nga jeq. Aqcawq-euq nymr aqyawfmaf tsawrjeuq nymr maqngeur ir-euq taf nar, maqshawr-eu laer sawr nga. Nar teumirnae, aqyawf heugar bae siqnya nga. Sanqpaq Yeqsur Meqsirya keuvler-euq aqyawf paeq aqkanr oe-eu heu-aq maqtsaq-a, maqgeur-a laer noeq-eu baqdanae, Sanqpaq-or, nawr maqoe-eu ghaq-a laer aernaeq-euq mae lor-e. Nuima taqnyir-eu nuima khoer-anr mae. Hawr nae aqyawf aqjox-aer par jan nga laer aer-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-eu ghaq yawqjeq navluf uvlanr luf-eu, yawqjeq nav khoertav baoq huiq-awr nae uvkaq uvlanr luf-eu Sanqpaq Miqyaer nga laer, Sanqpaq Yeqsur nga laer aqyawf siqnya mae lor-e. Aqgeu jeq-anr nae mawrlar nga laer aer-eu taf nar, aqyawf aer-eu, Nawr maqoe-euq ghaq-a. Nawr ngaeq-euq taf nar, nawq nae dawq ngaeq-euq dawq bif lef-eu taf nar, ngaq-euq zaqkhav narluf khoerghaq taqler taef-a laer, aqyawf heulof-aer dawqtsaf bi tsafler-eu mae. Hawsher, aqyawf nuijan arnavni anr nga. Aqyawf aqjox-aer par daeq dza naeq nga laer aernar, aqyawf yaer-euq aqyuif geuf taq-euq baqdanae jeq, aqyawf-euq khoertav aqyawf-anr bae uvlanr luf-eu tsawrhaq jir ni jawr mae. Aqyawf nae mr-awq aernar, ngar khawf ni mr ma. Ngaq-euq lafov khawf ni jawr mae jeq. Ngaq nae ir-awq laer aernar ir, ngaq nae lar-awq aernar lar, ngaq nae taqmr aernar khawf ni maqmr-eu. Aqyawf khoerlof-aer siqnya-eu baqdanae, aqyawf aer-eu, Miqyaer nawr, Sanqpaq Yeqsur ngeur dzaeq aqyawf navmaqtser baoq arnavni anr nga. Aqyawf-euq zaqkhav deuq mr-ir-awq aernar mr-ir, taqmr aernar maqmr-eu, ir-awq aernar ir, lar-awq aernar lar nae keuv-eq. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq ngeur dzaeq baoq anr duidui-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nae taqler-awq laer nawr dawq tsaflef-eu taf nar, ngaq-euq zaqkhav khoer-aq taqler mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Teumirnae heugar nae yawhuiq yawmanr-eu ghaq, aqyawf nuijan anr duidui-eu tiq ghaq nga laer siqlar mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Arsaq saq ngae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr cantae deuq-anr narghof hawr nae aernaeq-eu, แม้แต่ในพวกอิสราเอลเราก็ไม่เคยพบใครที่ศรัทธาเท่านี้ Irsaqleqlav meuq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq khawf ni, heughaq lof-aer nuijan anr-eu tiq ghaq-iq maqmawr haw-a jeq lor-e. Teumirnae aermawf-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu, Miqyaer nae ardanq bae ngae nae lor-e, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-awr nae tiqkawv lof jawr nga. Aerkhawf ni hawle sher, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Irsaqleqlav meuq-eu jawr-eu tsawrhaq khawf ni heughaq lof maqmawr haw-a. Tser lafkhoer boftaq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq aqgar yajawr-a, jeqnan yajawr taef-a. Jeqnan jawr-eu tsawrhaq aqcawq maeqhu yajawr taef-a laer aer-eu gar-anr bae noeqmawr lar mir-a lor-e. Teumirnae ngar Miqyaer jan khoer myavkhof byanlar ma, ngar Miqyaer siqnya khoer myavkhof byanlar ma laer, iqnan aqduimaf nuikhanr nuima taqhuiq-eu heulof-aer nuima taqbi anr. Armyav khof janlar gar nae maqir-a lor-e. Aerkhawf ni nawr aqjox-aer jan le, Miqyaer-anr bae aqjox-aer jan le laer khoergar nae ir-eu taef mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae heughaq-anr bae hawle ngae tiqjawr, aqyawf-aq nuijan anr duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoer baqdanae khoergar bae dawqtsaf tsaflar khoerdeuq irkanr bae of-ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf of keuv-ir-eu taf nar, yaqkhav-aer ghaq dzae dzae taqler taq nae jawr mae jeq lor-e. Aqyawf nae jan-euq nuijan khoer pyeufler-eu mae. Aqyawf nae jan-euq nuijan khoer pyeufler-eu mae lor-e. Teumirnae aqgeu jeq mr-eu maqkaq, aqduimaf nuijan anr-awq. Miqyaer lafkhoer hawghoe taq, aqduimaf hawghoe taq coer-eu taf nar, Miqyaer jan taf nar, aqduimaf yamawr taef, jan-eu tsawrhaq yamawr taef lor-e. Arsaq saq-aer gar Yorhaq sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 29-anr bae, Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nga aernar, aqyawf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr mawr-euq mirnae jan te lor. Ngaq-anr maqmawr-euq khawf, jan-eu tsawrhaq deuq arnavni guiqlanq huiq-eu nga jeq. Aqmeq. Heu nar aqsur-anr bae ngaeqnaeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur tafsaef-awr nae ghofdaef lar-eu taf nar lor-e. Zaqlanr tiq ghaq lawnav, zaqkhav tiq ghaq lawnav mawr-eu nga Sanqpaq Yeqsur ghofdaef-aer mae laer. Tormav-anr aernaeq le nga, Yeqsur ghofdaef-aer mae laer. Nar Tormav aqyawf aqjox aer nga laer aer taf nar, ngar laer, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae aer gar maqjan. Aqyawf-anr maqya mawr, aqyawf-euq aqlaf-anr smr saeq taf taq gar maqya toeqciv nar, ngar aqyawf-anr maqjan laer aer-eu mae lor-e. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur Tormav-euq maeqshi lardov-awr, zaqlanr deuq ghawqmya jawrgar lardov-awr nae, Tormav bae aernaeq-eu, Tormav-or, ngaq laf-anr bae toeqciv lar-awq. Ngaq-euq smr saeq taf taq gar-anr toeqciv lar-awq laer aernaeq mae lor-e. Toeqciv ler ngae tiqjawr, Tormav, Or, Miqyaer-or, ngar nawq-anr jan ma laer aer-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nae ngaq aernar, nawr ngaq-anr mawr-eu mirnae jan te lor. Ngaq-anr maqmawr-eu khawf jan-eu tsawrhaq deuq-aq, arnavni guiqlanq huiq nga jeq. Iqnan aqduimaf-euq myavnae Sanqpaq Yeqsur-anr bae mawr ma laq? Maqmawr-eu khawf aqduimaf jan-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, maqmawr-eu khawfni jan-eu deuq-aq guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer boftaq mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf taqnyir, nuima taqnyir, ngar Sanqpaq Yeqsur maqmawr haw-aq, ngar Miqyaer maqmawr haw-aq, aqjox janr nae jannya taqnoeq. Aqcawq nae boftaq-euq pyeuflar-euq jeq-anr, aqcawq nae sarkir kamq taq-euq jeq-anr Jarlif lafkhoer haw-awr nae, iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur jannya-euq taf nar, mawrhaw deuq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu aqduimaf pyeuf mae. Maqsiq lor-e, Jarlif lafkhoer khawf maqboftaq, yawhuiq yawmanr-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mawrhaw mae laer maqboftaq de. Garkawv pyeuflar-eu heu-aq, aqyawf dawqtsaf tsaf-awr aqcawq bi le taef-a, aqyawf khawfni maqmawr-a siq. Aerkhawfni maqmawr nga laer aqyawf nae jan-eu jeq, aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq, aqyawf-euq yaqkhav-aer ghaq bi taqler ma laer noeqtaq lof-aer, aqyawf yaqkhav-aer ghaq arsaq saq-aer nae lavsav gar za-euq mae lor-e, taqler nya-eu mae. Heu nar, iqnan aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae jeq pyeuf-eu nyiq jeq lawr, dzawgeuf paq-aer jeq ardanq bae-eu jeq nar, ghoer ghaq-eu jeq anr gar dzawgeuf paq ghae-eu nyiq jeq tiqjeq nar, nuijan anr gar dzawgeuf paq ghae-eu jeq mae laer, iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer heulof-aer yawnymr nymr-aer aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf mya. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lawr. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf. Yaer aqyuif geuf taq-euq yawhuiq yawmanr-eu ghaq, aqyawf-aq Yurdav tsawrhaq khawf maqngeur-a. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur khawf maqmawr haw-euq paq. Aerkhawfni aqyawf-anr bae haw ngae tiqjawr-aq, aqyawf-aq nawq-eu garkawv yagaq ngae, nuijan anr duidui-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nawr oe-awr nae maq lavsav le-euq khawf, dawq taer tsaf le-eu khawf, ngaq-euq yaqkhav taqler taef-a laer nuijan khoernavni anr-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur nawr aer-eu, Yurdav tsawrhaq lafkhoer khawfni nuijan heunav nav-aer tiq ghaq-iq maqanr-a laer aer-eu mae lor-e. Teu baqdanae ngamaf heughaq-anr bae, yawhuiq yawmanr ghaq-anr bae dzawgeuf-awr, ngamaf-euq nuijan tiqnan sar tiqnan myaqlar nyani, ngamaf-euq nuijan tiqnan sar tiqnan huiqlar nyani, ghoer gaq-eu jeq heughaq lof-aer byanlar nyani, nawr ngamaf-anr ngaeqghae-awr cawba naeqlaf siq. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Jarlif-euq dawqkawq ngamaf-euq daefzir gharduq guiqlanq pyeuf-awr, aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeuf nyani, nawr ngamaf-anr ngaeqghae-awr cawba naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.